mistake siye sasa okanye into enziweyo ukuthi wazi thina oba singayazi into babelungu bamele ntoni. Then siye ezikolweni singena nix, then sathatha yonke laa nto sayithatha as into yoba it is uba yinto funeka siyenzile. Kanti ke ngoku xa umsa esikolweni awumsi esikolweni because engazokufuna nento kwenza edibene nabelungu. Abelungu abaziya ndawo bakhona apha eMzantsi, qha umlungu mbeke kule ndawo yakhe. Into yoba lo umntu nantsi iposhini yakhe, lo mntu uyi-ename. Hayi le nto jike urayithi nobunjalo wena uzawuhamba abone because akazuyithini into abelungu. Zininzi izinto ezawufuna but ke imandi because uyayazi babelungu bangantoni. Because thina besibethwe yiloo nto thina saziniki, thina siyophuma ugrade 12 singama-athalala namhlanje sisazanya kule kingdom semandi xa sisiva ngezi stories zithetha ngazo. uGavi ndibethela ngayo last week, siphinda sive uKwame Nkrumah into yoba le nto bayifumene samwe ngoba bebancinci nje bizophinda izobabuyela nje samwe somehow ngoba ikhona into ezazisenzeka babezifundisiwe. Qha ke wahamba umntu wadibana nezinto but xa mdala xa ithethwa uyakhumbula. Ke ngoku bendisitsho sikandithetha nenye sister besibhana ithetha ngomntana wayo, ye andimazi mna ndimthini kudala sizithethe izinto mane sicecisa uba masithi no kaloku khumbula into eyi-1 into yoba even nawe ikhona into onozithetha kuwe ngoku ongenozi-understand ngoku siba ngabi ibe yinyani ingatshintshanga but ndiyithethe namhlanje ungayi-understand ndingabuya kulo nyaka zayo ndithethe the same thing ukhawuleze uyive. Yintoni ebangele laa nto zii-experiences oye wadilishana nazo. Sikhona into ezongezelekileyo apha ebomini. Then umntana kuthiwa train up a child in a way that he should go. He will never depart. Ithetha uthini laa nto? Ithetha ukuthi laa nto uyamtreyina umntana ezinye izinto akazuzi-understanda ngalo mzuzu and akangazenzi and angacimfana uba into yoba khona nto avinjwa kuzo but umntana uzawuphuma ngapha kwalaa gate kwa the mere fact that ezawuthi xa etshaya phaya afune xa ebuya tiswiti uyayazi into bayifunwa ekhaya. Kwa the mere fact that ezawukwazi into bezinto azifihle emzali uyayazi bayifunwa ekhaya, then iyamsokolisa le nto because uyazi from the onset into yoba ngurong. Uyibone uyifundiswe ukuba ngurong ekhaya akadipatanga ke ngoku because zilapha kuye engqondweni. Then now in future ke ngoku uzawukwazi noziyeka ezinye izinto lula because zange ibe kanti siyaxhoma namhlanje apha sithetha ngento yoba kude kutsho nabantu abebengayenzi. Abona ke zange ndiyifundise lolala izitya zingahlanjwanga yazi ulala apho ugoloza apha zange ndawo wawuyixelelwa kungafuna uyibona kuthiwa hayi 40 years sithathile nomgama ibhalwe pha kuFacebook sincome kukho unyaka okanye inyanga yonke unkosikazi wakhe waba akafuna ubuya wawucengwa wolandwa kulaa 40 years. Zininzi izinto ezenzekileyo kwakulaa 40 years but asibali but ngoku sithetha nge-40 years umntana uzawuze athethe into yoba asancedwa thina uthethe nabakho abantwana. Ngoku sichanekile ngobhenya ezikolweni ukuthi masibancedise kwi-maths kunatseka kwi-homework siyavela ngoku into esazizisi kanti besibaxhomela kakuhle ba ndandiklepa ndiyazi kanti wabehlekala ngoku uyabuya umntana tata kandincedisa njengomntwana kuthiwa ngusithera pha ndisithera laa ntwana yacisha ayithi yes le ntwana ze-next door ithi xa ndibona mane nyikunye intloko uyo ndayicedisa kwibetha zange zikhile zonke ithi qho ka ndiyibona inyikunye intloko. So ke yilaa nto ndiyitshoyo into yoba somehow abantwana bethu benditsho kulaa sinto ndithi don't worry not, umsebenzi wakho is to teach umntana into erayithi. Now ke ngoku ii-experiences zakhe teach umntu nge-relationship. I-relationship yile nto uzawuqhatheka ziimali aqhatheke zindoni but immediately mane eqhatheka uzayikhumbula into yoba kanini i-relationship kwakuthiwe. Then unendawo yobambelela, unendawo yowela, unendawo yobuyela. So i-teaching is about loo nto. Sibalawula zii-experiences at times. Bakhona abafuneka bebethekile babone, bakhona abazayibamba from the onset. So umntana utitshelwa loo nto umntana umfundisela loo nto ezinto. Uwakumatsile bendixelele uyabona ngobheka wade watsho kumba yeyi yabona into azithethayo yeyi tata ngapicture yakhe mani because kaloku ungulaa yena uthulayo noba sokunqanda kuloo nto because uthule vese akushiyapha uyabona wandixelela kumatsile uba yeyi history pha uyabona unqabeni yilaa nto ke ngokuyibonakalayo into yoba babona nge-actions because uyabona mhlawumbi apho different kunabantu abaqhelileyo then indlela unathi kafundiswe ngayo it will go a long way. Asoze bona bafike badilishane nabelungu ngehlobo esifanele besidishene nabo thina besiyabhawa because sibona abantu abasincedileyo yena uzawukhula akazubhawa emlungwini and yilaa nto ke ngoku izawubenza nalaa nto into yoba bakwazi uzenzela
izinto bangaxhomeki kwaba bantu because you can't trust them. Uyabona but ibheswe kwinto yaziyo laa nto. Again tshomi yakhe yade xa echaswa away eGhana yamthatha. Uyakhumbula le nto eGhini. Miriam Makeba was in Guinea. Siyetsi Mashinini was in Guinea. Baleka kwakhe ngo1976 after inantsiki uprising. Waye eGhini wawuhlala pha wade watshata. Uzukonde waye watshata nentombi yomuntu okwi cabinet. Uyabona yapha because babethanda baba freedom fighters wezithanda uTauri. Kakhulu. Ukwame Nture yilaa nto yoba uKwame Nkrumah ngela xesha eGhana waye wathi ezinye zezinto efuneka bezibhasise msinyane ku-OAU was to uvumela abantu babuye back to Africa masivuleni abantu bethu babuye. That's why uKwame Nture waye wakwazi babuye la uhlala eGhini. Uyabo so uGavi wayela force uyabona izama uyabona uunite uyabona everyone. That's why uzafumaniseka into yoba i-teaching kaMarcus Garvey ejonge i-teaching kaKwame Nkrumah iphumela kusobuko. Uyabona iphumela to others. That's why bekwazi ulinka. That's why baba i-problem kabantu abanjalo. Uyabona then that's why uzawufumaniseka into yoba even xa unova uyabona uAbba kethetha uyabona ethetha ngabantu ngexesha wayeseGhana senziwe interview pha ya-acknowledge irole ayidlalileyo Kwame Nkrumah kakhulu. Uyabona because imission ibiyi-one. Qha ke ngoku yilaa situation yoba zonke izinto uyabona because uhamba nabantu apha abantu abakwaziyo udisiveka. Then now ke ngo to be able abantu bangadisiveki okanye same into bethe uGavi to be able abantu baqhine they had to into bakubekho la discipline yespirit. Kubekho la discipline yespirituality ke ngoku within yabona imistiyeni for uba ke ngoningazonyoluka. Bethiwa loo nto leaders zethu because kwaphaya uDatshu Julius Nyerere kwenye African magazine we let Nkrumah down. Udatshu and ke ngo remember le nto ithethwa ngumuntu wayesincere nayo ufuna iAfrica unite. But waye nezinto azikhombayo ezibonakala nyani into yoba eziyi-challenge but ke ngoku zikhomba until nini ezinto waye ungasebenzisi le energy yalo mntu ngeli xesha then uyazi uba ke ngoku ezinto sizawuzilungisa mani ezinye izinto because kukho i-pride apha because yayiditsho lantsika laa mbhali into yoba abantu bafikelela kwinto yoba umntu umke eTanzania ipresident xebuya akaseyiyo le ndawo iphethwe ngomnye umntu right status. Remember ke besithengo besiqala once uthethe language ethile iye ivuselele iWest. By the time 63 behlala 65 that gap that 2 years iWest yayibhizi yayisebenza ebantwini yayisebenza yamobilize and ke ngoku there were people even in that meeting ababesithi no we can't. There's no way that we can unite. Come on. Thina siphethwe ngama-French sizuyithini. So kwakho into ezinjalo so yile nto ke ngoku ndiqondayo into yoba it's well and good because xa unojonga le mbali sithetha ngayo yimbali esheyiphe iAfrika into yoba ibe yile nto iyiyo namhlanje. Then yile mbali besithetha ngayo ekuqaleni into yoba isisheyipha nathi sibehave ngendlela ethile. Then once uyazi mistakes uDade Gatoni if uyazazi mistakes ozenzileyo yesterday then uyinatsika yokwazi uzilungisa ke ngoku going forward. So zizinto ezazikhona kwi-leaders zethu zizinto ezazisenzeka in their midst then now injongo ke ngokulungisa sizokwazi uba better in terms of ucinga nokwenza. Imbali yenzele loo sithe satsho masube senza laa mzekelo mntakwethu into yoba uye esikolweni sigana each and every time usiye esikolweni awuyazi into bisenzeka ngezolo. Sikani singakubona uncumile kumandi usenza la grade 8 kwa7 siyakucingela thina but yena usikani akabethelela nguwana akabona irongo nalento because each and every time esiya ngengomso akayazi biyenzeke izolo. Akayiba makalungise i-corrections kalo ndade ndalazi negama le-Afrikaans le-correction because ndandingumntu wazi i-correction fair veterans ndakwethu because asizikhona into uthi uyazi isoloko ikhona fair veterans soloko sizenza then uyakwazi ukujonga uba bendirongo ndawo
then xa uzawuqhuba uye ngomso awuyazi noba bekwenzeka ntoni kwi-maths izolo afrikaans kwintoni uya ngengomso uyafika ngengomso wena kunormal whatever situation ekwehlela wakha 0 ngoku awuyazi noba izolo kukhe ngaphi every day is a first day then now ke ngoku bethola ngoku that's why kuthiwa i-history ibaluleke kakhulu ke nguyakwazi ushipa uyabona namhlanje nongomso hence ke ngoku siye sadecide uba nezi classes zananyana ezo classes zi-discussion let's talk about Kwame Nkrumah uyabona because ayivalwanga asithi siyigqibile there's a lot we can talk about ubike you can talk as long basayilinka kule nto ke ngoku into yoba sifuna uachieve ntoni uyabona kuyo yonke le so ngaloo mazwi mna eyam iportion igqibile sase sidiscusse sincokole sithethe sive ke ngoku into yoba izasithatha isibeke ngapha khe thodaraba Hallelujah.